Merhaba, iyi günler. Bugün Şimşek pelet sobalarını tanıtacağız. Kendi ürünlerimiz, kendi imalatımız, şömine modelimiz. Geçen gün çektiğimiz videoda cam dayanıklılık testini yapmıştık. Bugün tekrar yapacağız. Bazı detayları atlamışız. Onları gözden geçirmek için tekrar bir video çektik. Hem de sobanın genel tanıtımını yapacağız. Video başlar başlamaz hemen cama suyu döküyoruz. Aşağı yukarı 20-25 dakika oldu. Yanal belki daha fazla. Suyumuz soğuk. Yani en uç noktaları yapıyoruz. Evet, gel tut hemen. Gördüğünüz gibi herhangi bir camda çatlama patlama yok. Şuradaki oluşan çizikler şimdi göstereceğim. Geçenki videoda cam çatladı falan demişler. Açamadık. Hemen göstereceğim. Şöyle. Silmesi çok basit. Ben yalandan siliyorum. Şu şekilde. Yanarken tekrardan kapatıyorum. Videoda yine kesme kırpma hiçbir şey yok. Bu şekilde ürünlerimiz, şömine modelimiz var. Şöminenin iki çeşidi var. Bir 3 camlı, bir tek camlı modelimiz. Füze yani boru camlı modelimiz var. Bir de diğer S şeklindeki 4 tane ayrı modelimiz var. Fırınlı, fırınsız, küçük, büyük olarak. Bu modelimize bu fırın yedek fırındır. Isıtması çok güzel. Kendimiz patates attık içine. Şöyle göstereyim. Şu şekilde renginden, tipinden anlayabilirsiniz piştiğini. Bu şekilde detaylı bilgi ve sipariş için aşağıdaki numaralardan bize ulaşabilirsiniz. İyi günler.